posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Samia Suleiman amene ali National Organizing Master wa chipani cha DPP lero mumzinda wa Zuzu pamene akukonzekera zochitika kapena kuti msonkhano waukulu wa chipani cha DPP umene mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika akhale ali kumeneko ngati amene ali mlendo olemekezeka ndipo Suleiman lero ayankhula izi zokhuza chipani chawo komanso zimene akupanga MCP. Taonerani interview imene adachitidwa Suleimani mamawa pompano. Zega ya Malawi patsogolo. Ali ndi music show yawo lero sinsonkhano ya ku DPP sinaitani oyimba kulibe aliyenso chuka oyimba kulibe tapanga ndipo tazisiya dala tifuna Malawi aziwe kuti Amalawi samadya nyimbo sadya music koma pitani kumene kuja ndi chitukuko mwapasa chitukuko mwauze mfundo zoti mwapangira ndi zimene ife takonzeka ndiye lero kuli music show kwendeni Professor Arthur Peter Mutharika ali pakatoto tifuna tuone kuti kodi Amalawi afuna music afuna chitukuko and lero utuve point ndi IMCP taona agawa ma t-shirt akuzungulira agawa ma 2000 drama mtauni mosemu koma ndikwauza kuti lero ndikwauza kuti nthawi yawo yatha mwina Amalawi amenenso mwina chiyembekezero chawo chili DPP pamenenso Professor Arthur Peter Mutharika lero akhale akutuluka kubwera pakatoto mwina Malawi amene akusausika Malawi amene akudya chitese tunena pano ayembekezere zotani masana ife tusuti tikungolankhula tikamanena tili ndizoonesa tili ndi track record. Professor Arthur Peter Mutharika is the only president amene anayesesa kubweza inflation to single digit. Our inflation yathu is almost over 30%. We are worse than Zimbabwe and we are heading to we don't know where we are heading to. Dollar was stable, forex was available, fuel was available. Zulo zana meti mabwera nadusa pakasungu kubeza malaini hatali kwambiri afiwe mpaka na anthu kuvuta pene pacha kuti aya atati tilankhuleni tifuna ife mutikonzere zinthu and mmene akunenera Professor Arthur Peter Mutharika kuti within 2 years Amalawi ayembekezere kuona kusintha Amalawi ayembekezere kukhala ndi chokudya chokwanira inu mukuziwa inu not long ago sikale kwambiri zaka ziwiri zitatu 4 zapita mbuyo Malawi timajesa Zimbabwe Malawi timajesa Mozambique timajesa Zambia lero Malawi ili pa mavuto anthu kuli njala kunja fertilizer ujana tinamiza kuti akwaziwa ogulisa fertilizer akwaziwa lero fertilizer jofika pa 130,000 alibe nazo pano atuta anthu over 500 akupita kuunga drama za Malawi kungoja basi ngati kuti zabwereranji kapena mawa kulibe koma ndikuona kuti ndisaini aona kuti sakubweranso mboma ndi afuna ngomaliziratu koma ife tikuwauza kuti musamale fandramazo ndiza Malawi tikumanga nazo ife tikangolowa mboma tili ndi maumboni ambiri tikusakani fa mukupweteka Malawi ndiye be careful ndramazo sizamasiye aini yake alipo akuvutika takati tikukuonani mwina misonkhano ina imene makhala mukupangisa mwina mukafotokozera Amalawi kuti boma lino chipani chimene chikulamula panova mwina chikupanga madongosolo kuti mwina chifuna chizasokoneze zisankho ngati kubera ndipo makhala mukusindika kuti simukuopa mopanga china chilichonse chotheka kuti maganizo awo asatheke mwina kupita chitsogolo mwina mwakonza ndondomeko zotani mwina kuti zimene zizi zikhale zokwaniritsidwa chifukwa padakali pano kunena moona mtima Amalawi akulira tinene kuti ndizoona afuna kubera akugwirizana ndi anyamata kunoko kuli kagulu kawo kachama tikokoliko tikwaziwa anthu ake kugwirizananso ndi anzathu ena ku Zimbabwe komanso tamva kuti pali enanso aku Israel izi zitikuzisata afuna ayuze njira ma ID kubera mukumvaso za matowers koma ndibwereze warning nimapereka ichi kuti musayerekeze chifukwa Malawi ayakamoto Amalawi atopa Amalawi panopa it's like a ticking bomb anytime it will explode ndiye mukapanga zopusa kufuna kubera tinanena kale kuti mademo athu amene tipange feyo
azakhala times 10 anu munkachitachi. Ndiye samalani tiye tikhale ndi free and fair election, aliyense Malawi akhale ndi ufulu okavota as enshrined in the constitution. Ama akti mufuna kugwiritsa ntchito sizitheka and ifeyo sitilola, bomali lapita. Amalawi uthenga ndimene ng'ong'o upita kwenikweni kwa chipani cha Malawi Congress Party akuti ngati mukupanga udongoso lobera mademo amene muzaone ndi times 10. Tikuthokozeni kwambiri olemekezeka Suleiman chifukwa chopanga nthawi yanu kuti ticheze nanu pamalo tikapangiza ntchito zomwe kwambiri mukhanisiko kwambano amenewo ndi olemekezeka Suleiman amene tinali nawo pamudzi pano. Mwina padakali pano mwina tingokhalanso ndi ka short break tikhala tikubweranso mosakhalisapa ndi mulendo yankhula kumakhala kusiyana, koma titabwera tikuona pa ground ndikulowa ndikuona mmene zili chiyembekezo cha Malawi kapena kuti ndinena kuti chiyembekezo cha wina aliyense panopo ndi mmene zachitikira, mmene Professor Thabita Mutharika amachoka kuchoka Blantyre kapena kuchoka kumangochi kumabwera kuno Zuzu pafupifupi pena paliponse anthu chimene amafuna ndichonena kuti Professor awayankhule. Chifukwa chani anthu amafuna Professor mfundo zake ndi zabwino, mukayang'ana kunena kuti tikayang'ana nkhani ya chakudya chinali chabwino, nkhani ya inflation china chonse chinali chabwino. Ndeno chimene chili ndi chimene lero lino Amalawi akumati akamayang'ana ulamuliro wapano ndi ulamuliro wadzana akumatha kusiyanitsa kunena kuti ulamuliro ndi umene unali wadzana kusiyana ndi ulamuliro wapano. Chifukwa ulamuliro wapano ukwaphinja Malawi eni dziko eni nzika zimene zimeneka zikhala zosangalala panopo ali pa mavuto. Tikayang'ana nkhani ya chakudya ndinzanga kuti tikapita nkhani ngati madera ngati mangochi wamvako anthu amene akudandaulira kunena kuti kudandaula kwa anthu chimene akudandaula kwambiri lero lino anthu malo moti akhale ndi thumba la chimanga chimene akudya akadya chitedze pamene mbuye musemu munthu mbiri ya chitedzeyo ndinzanga uli ndi umbono unena kuti palibepo dziko la Malawi unenamva kunena kuti nthawi ya DPP anthu adyapo chitedze. padakali pano mwina tikhoza kusembekeza kuti mwina Amalawi alapa mwina machimo afuna kumwinano mwina kumwamba kuwakhululukire kuti mwina machimo achoke ndithu m'mitima mwa Amalawi. Ndikukamba chifukwa chani taona Professor mene amafika mu mzinda wa Mzuzu pachipata pa gender panali chikhwimbi la anthu kumulandira Professor pana kunkakamiza Professor kuti ayankhule ku chinantindi chimene chichacho. Tinenso kuti mwina mzinda wa Mzuzu padakali pano ndi home ground ya DPP. Tikanena kuti mzinda wa Mzuzu tingokhala ngati taima kunzuzu kuhoma tikungonena kuti Malawi yonse chifukwa chonena kuti ukamuyang'ana Professor amati akamayenda pena paliponse chimene anthu akumafuna ndichonera wayankhule kuti chifukwa chani amafuna wayankhule. Mwina tikhonza kunena kuti anthu akhoza kukhala mafunso amene kuti chimene tikufuna wayankhule Professor ndi chani, kuti chimene chachilendo chimene akhoza kuyankhula ndi chani. Ukamuyang'ana Professor amati nthawi zonse chimene amayang'ana akakhala kapena akafuna kuyankhula iye chimene amayang'ana ndi nkhani yonena kuti umoyo wa Malawi ndi otani nanga Amalawi ali ndi zokudya zokwanira. Zonse zija zimabweretsera kunena kuti anthuno akhale ndi chidwi ndi munthu. Ndi chifukwa chonena kuti tingoperekako chitsanzo amanena kuti mbambo amene akuchoka pa nyumba amayeneka adziwe udindo wake ngati mbambo. Chifukwa munthu ngati bambo kuchoka pa nyumba umene kuti pa nyumba pano pali ufa, pa nyumba pano pali nchere, pa nyumba pano pali shuga, kusenzera kuti anthu amakhala apatsa zakudya zija. Ndi chifukwa choti anthu apatsa zakudya zija anthu amakhala osangala. Koma ngati munthu uli ndi anthu ali ndi njala pa nyumba ndiye kuti mbambo maduka amabwera udzaone kuti anthu ambiri amanena kuti bambo amaganiza. Ndi ukaona Professor amayesesa kunena kuti nthawi yake ulamuliro wake tikanena shuga anali pa 450 kwacha, thumba la chimanga anali pa 7000 kwacha. Ndi zochepa zokha zimene tinganene tikanena kuti tikamuyang'ana fertilizer amene tikanena kuti mulimi akati mulimi walima ndiye kuti ndi fertilizer pa nyumba pake amanena pa 17000 kwacha. Lero lino tikamuyang'ana fertilizer uchali pa 107. Kusonyeza kunena kuti ndiye kuti mulimi amati akakhala pe kuganiza kuti ndiye kuti ndilime kapena kuti anthu andiyamikire ndikuyeneka ndipange chani ndiye kuti pa matumba folo achimanga akugula thumba limodzi la fertilizer. Zimene sizikukhala zikuphinja Amalawi kapena kuti alimi amene amatipatsa ife chakudya. Ndi chifukwa kunena kuti mwina mwake abwereso Professor ayo mwina mwake zinthu chifukwa cha udindo wa Professor amene ife watichitira zambiri zikhala bwino. Ndiye ukaona ndi chifukwa amati Professor akamati akuyenda pena palosa bwana mudiyankhule bwana chimene akufuna anthu akufuna amve kuti bwana mukabwera 2025 mutibweretsera zotani kuti kuchembekezo cha Malawi ndikunena kuti 2025 mwina mwakakhala ndi moyo wina watsopano achoke mu moyo umene moyo waziphinjo umene ali nawo pano. Ndithu mwina ndingofunsanso mwina motere monga iwe imene wakuonera kunoko ku Mzuzu kukuoneka mwina chichewa china tikhozolona kuti mwina kuli chinyontho kwambiri ku chipani cha Democratic Progressive Party kunoko zikuona ngati kuti headquarters mwina tikhoza kuisintha mwina kuchokera mzinda wa Blantyre kuti zakhazike kunoko mzinda wa Mzuzu malingana ndi imene zachitikira pakati apapa. Lero siku la lero Amalawi ayembekezere kuona zotani pa Katoto Freedom Park. Tisanguyang'ana pa Katoto Freedom Park koma tiliyang'ane dziko timuyang'ane Malawi ngati dziko. Chifukwa tikamuyang'ana Malawi ngati dziko ndiye kuti tikhala ndi upangiri wina wabwino.
tikamanena kuti achabwino mwina mwake chifukwa choti tili kukatoto kapena chifukwa tili kunzuzu ndikuti chipani cha iyayi koma chipani cha DPP changana kuti chili pena paliponse chifukwa chani utsogoleri umene uli ku DPP tikamayang'ana ndi utsogoleri umene uli wopambana wa masomphenya umene umaganizira kwambiri Amalawi. Ndikhoza kukuza unena kuti in 2 days ago mbuyo mutamvapo unena kuti kwacha yatsikanso ndi 2.3 kusonyeza unena kuti Amalawi ali nkati memorani kuti mophinjika ndi nkati mophinjika momwemo ndi undiuza kuti chimene anthu angamayang'ane ndi chani chifukwa anthu akumayang'ana kunena kuti ifeyo lingaliro lathu mwina mwake tikhale ndi atsogoleri amene amadziwa chimene akupanga chifukwa chonena kuti kukhala kutsogolo nthawi zambiri sikusonyeza kuti ndiwe munthu amene uli ndi nzeru umafunika ukhaleko ndi upangiri wina wake wapadera. Ndikhoza kunena kuti mwina mwake anthu anditenga kuti ndayankhula mosakhala bwino komano ndimene atayisakuonera ku Malawi tili ndi atsogoleri amene mukatenga lero lino chimene akumayang'ana akudziwa kunyamuka ku Malawi. Amalawi kudya chitedze tikunyamuka ku Malawi tikuloka kakwera njinga president amene ali ndi upangiri osamalira anthu mukayang'ana kunena kuti president akupita kungopita kuyendera ng'ombe iweyo ukapayang'ana wene kusonyeza uno tili ndi mtsogoleri amene sakudziwa ntchito ya ofisi yake chifukwa munthu amene uli mu ofisi umayang'ana kuti anthu amene ali mu ofisi mwanga kapena anthu amene ndikuwazungulira akufuna chani chifukwa kamanena kuti nthawi zambiri munthu usanalowe mu ofisi udziyang'ana kuti ndi umene ukatenga chifukwa ofisi imene ukatenga ichi umayembekeza unena kuti pali anthu pamwamba pansipa amene ukuneko uwayang'anire ndi munthu ngati watenga ofisi sukudziwa ntchito imene ukugwira chimodzimodzi kungukhala kuti nzanga mmene zachitikira chisanza mmene zachitikira ku Chikwawa masiku angapo apitawa kumenenso taona kagulu kena ka anthu kamene kakusogolera dziko lino padakali pano kakugendedwa kumene kuchako tikhoza kusimikiza kuti umene ucha ukhoza kukhala ulendo right? Okay, nthawi zambiri munthu ukamapeza unena kuti ukugendedwa right? Chimene chimapangitsa kuti anthu akugende zimatengera iwe kuti anthu onalonjeza kuti chani chifukwa choti ngati munthu alonjeza chinthu chabwino chinthu chandi kukwanitsa munthu sangakugende munthu amakugenda ngati iwe wamulonjeza chifukwa chonena kuti telekeze kuti inuyo akazanu munauza kuti mayi imene ndikukwatirani inuyo panopo choyambirira ndisana kumangira ndi nyumba ndikupatsani galimoto akazanu aja nkupeza kuti ndikumayenda sapato ndikutha chimene angapange ndi chani mkazi uja amakayamba kuchani kuti amakayamba kule madzana kuti akazanga yamba kule chifukwa chani ineyo mudzayang'ane kuti akazanu munalonjeza kuti chani anthu aja chimene amagendera tisunzonena kuti anthu aja tikatenga tikhoza manena kuti anthu aja amagenda chifukwa choti anthu aja ali ndi njala chimene amayembekeza president uja amene apita mwene kuchako ndi kuti apititsira chakudya chimene mwina mwake tikayang'ana madimaki lero lino madimaki mulibe chakudya nsanga anthu amayembekeza kuti mwina mwake mene president uja wapita muja ndi relief yawo president auza okay panopo Amalawi ndikuti mukuvutika muli ndi njala chipiti ngapange tibweretsa chakudya kaya ndi 4000 bags kuti at least mwina mwake anthu mutani mupite madimaki mukulemu koma president chimene akupita kumalo kuja akayendera ng'ombe anthu ali ndi njala ndi kuti anguganiza unena kuti mkwiyo umene wina wake wakhuta ndi ukapeza kuti munthu amene ali ndi njala uja ukamuzonena kuti koma ndisanameya kapena udzika geya pakati pa munthu amene ali ndi njala iweyo wakhuta kumadzika geya chimakhala ngati chitonzo ndi chitonzo nthawi zambiri chimene chimachitika uzaona kuti munthu amene umamutoza amatheka kuti mwina mwake nzako angukhala yonche nangasiwe kugeya chifukwa nzako jali ndi njala chimene chifukwa chakupya mtima chimene amapanga amatheka kuthira madzi ndipo madzi amene amakuthira madzi akubafa mwachidule mwina mukukudula pang'ono tikhoza kusindikiza kuti munthu wanjala amakhala waukali kwambiri ndizoona munthu wanjala amakhala waukali chifukwa chonena kuti chimene chiyembekezo chake amayembekezo kuti munthu ukamakhala naye ukuyeneka kumupatsa chakudya chifukwa wenzanga ngati uli pano chifukwa choti wakhuta utakhala ndi njala sungakhale pano utakhala ndi njala sungakhale kuti uyankhula chimene ukufuna kuyankhula kuti ukupereka uthenga utani ukupereka uthenga kwa anthu chifukwa choti watani wakhuta uli ndi mphamvu kuyankhula kuti wakhuta pamene nzako amene ndi njala kuti uzimfuza zimene ukambira ndinezi palibe china angati chimene angakuyankhe mwina chinthu china mwina zimene takhala tikuona masamba mchezo kwambira zitidzana dzulo zikuonesa zokuti akuti kunzuzu kuno kuberanso kagulu kena kachipani kena kakusogozedwa ndi akuluakulu ena situ zakuti milimo amaganiza motani akubwera akuti nawonso afunanso aiti kuchitisa masanje awo ansonkhano kunzuzu komwe kuno kuti kani imeneyi chilungamo chake nchotani mwina amalawi ena amene akhala kusatira bwinobwino za nsonkhano umene ufuna kuchitika siku la lero mwina nawonso sakudziwa chilungamo chake chenicheni kuti pamene papa chenicheni nchiti tikanena kuti chenicheni nchiti tikhoza kunena kuti nthawi zambiri tikamagwiritsa ntchito kwambiri mphamvu pa chinthu chimene sichikuisa mphamvu zinthu zambiri zimaonongeka chifukwa chonena kuti tikayang'ana ndikhoza kunena kuti msonkhano wa DPP unalengezedwa I think a month ago kuti ali ndi msonkhano lero pa 21 kusonza kuti DPP yo inapatsidwa zilo zonse unena kuti ukhoza pita pena paloso kapanga msonkhano awo abwera pofuna unena kuti kodi tione kuti kodi kumene kungakakhale anthu ndikuti nanga chimene tingapange ife ndi chani ndichifukwa kuti atione anena kunena kuti fly yawo kapena ndinena kuti
uthenga wadziwitsa anthu kuti ali ndi msonkhano autulutsa lachitatu kusonyeza kunena kuti chimene akufuna ndi chonena kuti akaoneke kuti ena ake abwerapo kukhala ngati dziko lobweretsa chisokonezo pamene iwo ngati adindo kapena ngati atsogoleri chimene amayeneka kudza ndi chonena kuti okay azatha kupanga msonkhano iyi tate ndasiyena apange msonkhano wawo ife mawa ndi tsiku mande ndi tsiku tili ndi masiku ambirimbiri ndipo titati tionetsetse kunena kuti iwo akanakhala kuti ali ndi kuthekera konena kuti ali ndi utsogoleri umene umaganizira dziko chifukwa timanena kuti ukakhala mtsogoleri udziyang'anira anthu amene udziganizira anthu amene ali kumbuyo kwako usamaganizira yomwe chifukwa ndi mtsogoleri chifukwa tili kutsogolo kumayang'anira anthu amene ali kumbuyo kwako kuti anthu amene ali kumbuyo kwangawo akumva chani kapena anthu amene ali kumbuyo kwangawo akuyankhula kuti chani nthawi zambiri utsogoleri tidzimvetsera kwambiri timvetsere kwambiri tiyankhule pang'ono machidule tikhoza nazo kuti akugwiritsa ntchito mphamvu zawo zimene amalawi anawapatsa molakwika tikhoza kunena kuti akugwiritsa ntchito mphamvu molakwika chifukwa choti malawi sanapatse mphamvu kuti adzigwiritsa ntchito molakwika anapatsa mphamvu kuti akhale atsogoleri awatsogolere anthu koma ukayang'ana umene akupangira lero akupanga ngati unena kuti iwo chifukwa choti ali ndi mphamvu akhoza panga china chonse nthawi inayo yonse imene akufunira mwachidule tikhoza kusindikizirani amalawi kuti zimene akupanga achipani china mwina kufunanso kubweretsa mwina msonkhano wawo kuno kunzuzu pamene tikhalirecho kuchokera pachiyambi amadziwa kuti chipani cha Democratic Progressive chili ndi mkumano wake msonkhano wake waukulu pakatodo Freedom Park ndi Mtopola tikhoza kutero ndipo zimenezo tikutitsimikize sutiso tikhoza kutero koma titsimikize kuti ndi Mtopola chifukwa choti kumene kukuli ngati unena kuti ukalowa nyumba mmene muli mamuna kale iwe ndikalowaso nyumba moti ufuna kulowa nyumba mmene mukudziona kuti mnyumbamo mulikale mamuna ndi zimene akupanga anthu ndi Mtopolawo ndithu nzanga mwina tichoke kumwina ku nkhani imene izo takamba tamaliza mwina tilowere mwina kuzituko mwina zingapo zikuluzikulu zimene anazipanga Profesa Arthur Peter Mutharika kuchokera nthawi imene amatsogolera dziko lino kwa zaka 5 zapita zija mwina utangwatsegulako mitu mwina kagulu kena ka anthu kamene mwina kanayiwala kapena mwina anasankha kuti mwina asazidziwe zinthuzi mwina ukhoza kwakumbutsa anthu amene kuti ndi ziti zimene anakwanilisa kuzipanga Profesa Arthur Peter Mutharika kuno kuchigawo chakumpoto anzanga tikanena zituko zimene Profesa amalonjeza kapena zimene amazipanga zimakhala zituluko zochuluka kwambiri ndipo Profesa sanapangepo chinthu ndikuchilephera kuti kanena kuyiwala amalawi nkhani yakuyiwala ndi nthenda imene tili nayo sitimachedwa kuyiwala komabe pang'ono ndi pang'ono timakhala panopo tikumatha kumakumbukira kuti munthu anatilonjeza chakuti chikene wakhala mwakuti chifukwa tikayang'ana ngati tikayang'ana zituko zimene Profesa wakhala akupanga tili ndi zituko zambiri misewu tikayang'ana kumpoto kuno tili ndi Mzuzu University Library kusonyeza kuti zituko zimene Profesa amati akakhala madzionena kuti kodi choyambirira munthu kuti timpatse tikuyeneka timpatse maphunziro abwino tikuyeneka timpatse madzi abwino ndifakero toyang'ana tili ndi project ya water project zonsezo ndi zimene Profesa yamadzionena kuti anthu ineyo akuyeneka akhale ndi madzi abwino akhale ndi maphunziro abwino ndi nthambi zimene DPP kapena kuti utsogoleri wa DPP umasindika kwambiri nzanga todabwisa china chimene tinakhala tachiona mu ulamuliro umene utangotenga mwina ulamuliro wa dziko lino the very first week kapena the very first month takhala tikuwaona akukangalika noti ukapanga launch zitukuko komano akukasegulira zitukuko zimene anazisiya zokuthaitha zimene anazisiya Profesa Arthur Peter Mutharika iwo nkomani nazo kuti akuti zitukukozo ndi zawo kodi kumene kukukhala titero nzanga ndikhoza ndiyankhula popeza mwandipatsa funso lokuti ndiyankhule zimene akupanga ndi chimodzimodzi unena kuti anthu unaonapo anthu amene amanena kuti apeza mkazi amene ali ndi mimba ndikukampatsa mwana uja dzina mimba yosakhala yawo ndi chimodzimodzi imene akupangira anthu alibe utsogoleri chimene akupanga ndi chonena kuti chilichonse chimene anachipanga Profesa akhala ngati anapanga ndiwo akuyiwala kunena kuti kuli ngati kuti apeza mimba imene ili ndi mkazi kale timanena kuti yakupsa kale kuyembekeza kunena kuti ampeza munthu chali ndi mimba kale ndino kumuno kwabadwa mwana ndipatsa iyayi chimene mayeneka kudza ndi chonena kuti mupeze wanu muyambe project kapena kuti muyambe nokha project chamuyimalize mukayimaliza project ija muyipatse dzina ndimene neyo ndimadziwira unena kuti pandale timapanga choncho chifukwa chonena kuti ngati chinthu cha munthu uyo akawayamba pamene uyo uja wayamba chimene akufuna ndi chonoti chamalizidwe
popereka saluti kapena kuti popereka ulemu mumayeneka kuti chinthu chamwe chipereke mudzina ndani mudzina munthu amene anachiyamba uja zimatanthauza chifukwa chonena kuti mbuyo muti maona kuti akunena kuti Palombe hospital paja anayisintha kukhala John Chirembo kumadapo kunena kuti John Chirembo eyo iye mukamuyang'ana John Chirembo siwa ku Palombe yake John Chirembo ndiwa ku Chirazulu kwanji sana kamange chipatala ku Chirazulu ndikachipatsa dzina la John Chirembo komanso boma la Professor Thabita Mutharika taonapo likupanga zinthu ku Chirazulu ndikupereka dzina la John Chirembo ku Chirazulu komweko kuti awawa akulamula pano pawo china chikwakanikisa njani kuti mwina apange zitukuko mwina ku Palombeko apereke dzina la John Chirembo chikwakanikisa njani kwenikweni utsogoleri umene ulipo mzanga ndakambapo ine ndimakamba mobwereza kunena kuti utsogoleri amakusankha nthawi zambiri mwana utsogoleri ndi mphatso amakusankha ndi Mulungu nthawi zambiri udzaona kuti ena amafuna kukhala adindo kapena amafuna kukhala atsogoleri koma usankha ndi Mulungu ndimanena kuti tinena panopo chifukwa choti tili mu nthawi ya democracy ndi Mulungu sanasankha imene unasankhidwa utsogoleri umene unalowa chifukwa cha mademo usati kuti anthu anausankha tinizona kana khati unasankhidwa sibwe zambiri amalawa kufunika ndi njala mwachindunji tikhoza kusimikiza pano kuti 2019 Mulungu anasankha president wa dziko lino yemwe anali Professor Thabita Mutharika komano amalawi atakangalika ndi mademo amalawi ataphunzitsidwa nkunamizidwa Mulungu anawuza kuti okay mwina chisankho changa sinapange bwino mwina inu utasankhani mtsogoleri wanu mwina inu muli ndi kuthekera mwina kuposa ine amene tili Mulungu tikhoza kusimikiza pano kuti tinasankhidwa nthawi zambiri okay ku Bible ko tikhoza kupitako komano ndingokamba morera kunena kuti nthawi zambiri ukamonera ndewu anthu akamamenyana yakho ndewu siku kukhudza amene mavulala ndiwo amene ukuonera chifukwa chani ndakamba mawu amenewo kuteko panopo ngati amala kuvutika kopsa ngati amala kumva kuwawa ndi ndewu yoonera munthu amene ali kutsogoloyo sisi kuakhuza munthu amene ali kutsogoloyo anthu anangotumidwa kuti takwiyana munthu amene ali kutsogoloyo soyeneka kutsogolera Malawi ndi chifukwa chakuti pali mkwiyo waukulu ndi chifukwa cha Malawi kuvutika mudzaona kuti pakadzabwera utsogoleri umene tikuyembekeza 2025 pamene amala zazoro utsogoleri nduti utsogoleri umenewo ena amakangalikatu kumalemba pamasambanchezo akuti boma ndilomweri taonaponso atulankhani akuluakulu odziwika bwino akukana ndithu pamaso pa Malawi kuti ayi boma silili boma tisankha 2025 zafika topotera kuti boma silili nzanga tikosimikiza kuti boma silimeneli nzanga ndiyankhule motera manena kuti nthawi zambiri pamalo pakakhala ndalama chilungamo chimakhala chete chimavindikiridwa chilungamo chimavindikiridwa andi kuya kwa chitsime mumachiona madzi akatani akaphwa chifukwa chane ndakamba zinthu ziwiri zimene zili zotsatana kwambiri chimene ndingakuze ndichonena kuti Professor Thabita Mutharika ndi munthu amene mwina mwake tikanena kuti kumalawi kunoko mwina mwake anthu akhoza ndikira umboni kunena kuti ndi president khayo amene amadziwa kufunika kwa nzika za dziko chifukwa Professor Thabita Mutharika nthawi imene anawina 2019 akanakhala wina wake mmene anthu amapanga ma demonstration muti akanapanga chinthu china chake chosonyeza unena kuti chibweretse chani kuti chibweretse chisokonezo koma anavomereza kuti popeza tili mu dziko la anthu ambirimbiri ina ndi dziko lopa Mulungu tateni titenge maganizo anthu apange zimene akufuna kumeneko ndi utsogoleri ndikhoza kuzonena kuti tikayang'ana pakati pa mbuyomo pakhala anthu akumenyedwa kunena kuti akumenyedwa chifukwa akapanga sonkhano kwina kwake kuphwanyidwa magalimoto akapanga sonkhano kwina kwake kukhapidwa ineyo sindinaonepo even a single day president atabwera ndipanga press briefing kudzudzula mchitidwe umenewo musachite president timayeneka kudzidziwa pakachita cholakwika nthawi yomweyo kuyeneka ubwere uyankhule usadikire kunena kuti anthu ena akuyankhule yaya ndi utsogoleri umenewo ndichifukwa kunena kuti utsogoleri ndi 2025 ndimene tikhali ndi utsogoleri onena kuti Malawi adziwe kuti panopo tili ndi utsogoleri panopo tiko chimene tili ngati kuti tili pamasanje mamvetsanzanga zichamapatsana kuti ana bakasewerani ndi zimene tili panopo mzanga mwina tingokulandiraninso nonse amene mwina mungotijoyina kumene kuno tili ndi Grand Palace Hotel mu mzinda wa Mzuzu padakali pano tili kuno mwina kupanga build up komanso tikhala tikuyankhula mwina ndi akuluakulu angapo amene abwere kuza kufotokozerani mwina satani wa
satane wa dongosolo limene likhali likuchitika kuno ku Mzuzu pa Mega Rally imene guest of honor ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Zanga tikhoza kufotokoza kuti lero lotu Mzuzu tamuona wachilendo kwambiri kusiyana ndi mmene wakhala akuoneka mbuyo monsemu. Kanthawi koyamba taona mbendera za chipani cha DPP zili pena paliponse kuno ku Mzuzu. Zimene zizi tinene kuti DPP pano pandere yanyamuka basi lero. Chipere tingakambe ndiyonena kuti mbendera zija zungopereka chithunzithunzi chosonyeza onena kuti anthu akonzekera. Modelo ndimonena kuti anthu akakonzekera chinthu chimakhala chinthu chabwino ndipo chimakhala chinthu chokoma kwambiri. Komanso chimene nganene ndichonena kuti anthu amene mwakhala nafe kuyamba pa nthawi imene chakufika na panopo tinene kuti tibweranso popeza kuti tsiku lili ndi lambiri ndipo nthawi tidakana yambiri. Tibweranso tikuwuzani zimene titole kunjawo.